Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Abdul Malik, S33122 dari program Diploma Perniagaan Tani. Saya berasal dari Tawau, Sabah. Hari ini saya akan membentangkan dengan kawan-kawan semua tentang etnik majority yang berada di Sabah, khususnya di kawasan Tawau. Antara yang ingin saya kongsikan dengan rekan-rekan semua adalah pengenalan tentang orang Bugis, pakaian tradisional, adat kematian, adat perkawinan, simbol-simbol budaya, dan makanan tradisional. Pengenalan, kaum Bugis berasal dari Sulawesi, merujuk kepada individu yang dilahirkan daripada keturunan kaum Bugis, menjadi salah satu kumpulan masyarakat yang terbesar sehingga kini di Sabah. Bugis terawal di Sabah, Bugis Sengkang Wajo, yang datang ketika zaman British dan sebelum Sabah merdeka. Majoriti Bugis yang ada di Sabah ialah anak cucu mereka, yaitu Bugis yang berhijrah dari daerah-daerah di kawasan Sulawesi. Antaranya ialah Bone, Enrekan, Pinrang, Rapang, Sinjai, dan lain-lain. Masyarakat Bugis mula bertapak di Sabah pada kurun ke-18, bermula di daerah Tawau. Kedatangan Bugis di selatan Semenanjung, yaitu di Johor, Riau, dan Lingga, dikatakan bermula pada kurun ke-16. Kebanyakan komuniti Bugis di Sabah tertumpu di daerah Tawau hingga ke kawasan daerah sekitarnya seperti Kuna dan Lahad Datu. Masa kini, terdapat puluhan ribu rakyat Indonesia yang berbangsa Bugis berada di Tawau dan menyumbang tenaga mereka yang diperlukan untuk kemajuan negeri Sabah. Pakaian tradisional yang terkenal dalam etnik kaum Bugis adalah baju bodo. Baju bodo turut dikenali sebagai baju toko karena tiada lengan. Baju bodo merupakan busana tertua di dunia karena sudah mulai digunakan pada pertengahan abad ke-5 di Sulawesi Selatan. Ianya mempunyai 5 warna, yaitu jingga, merah, ungu, putih, dan hijau. Baju ini dilengkapi dengan hiasan berwarna emas dari kepala hingga ke ujung kaki untuk menunjukkan kemewahan. Reka bentuk tidak mengikuti fashion terkini, mempunyai keunikan sendiri dengan cara pemakaian dan aksesori yang ditambah. Berikut merupakan contoh baju bodo yang digunakan di majelis perkawinan. Bagi adat kematian kaum Bugis, pelaksanaan jenazah dijalankan mengikut tunas Islam. Proses dalam pengurusan jenazah adalah sama yang seperti diajarkan dalam ajaran agama Islam. Seperti contoh memandikan jenazah, mengkafankan, dan proses pengebumian jenazah itu sendiri. Satu perkara yang membedakan antara kaum lain dan kaum Bugis ialah perbuatan penyembelihan seekor ayam jantan atau sepasang ayam jantan dan betina sebelum jenazah dibawa turun dari rumah. Darah ayam tersebut akan dititiskan di bawah tangga dan terdapat orang Bugis yang akan menyalit-nyalitkan darah tersebut di tandu jenazah. Ini adalah bertujuan supaya roh si mati tidak akan mengganggu makhluk lain di dalam tanah. Terdapat juga kepercayaan dalam kalangan orang Bugis yang meletakkan sebaldi air di hadapan pintu rumah. Air tersebut akan digunakan untuk mencuci muka ahli keluarga si mati bagi mengelakkan ahli keluarga si mati seperti kanak-kanak, terbayang wajah si mati dan sukar untuk tidur. Bagi adat perkawinan untuk kaum Bugis, masyarakat Bugis sinonim dengan perkawinan di antara saudara terdekat. Yang pertama adalah Asialang Marola, yaitu perkawinan antara sepupu. Yang kedua, Asialanna Memang, yaitu perkawinan antara dua pupu. Dan yang ketiga, Ripadepe Mabilae, yaitu perkawinan antara sepupu yang mempunyai ikatan jauh. Bagi kaum Bugis, tiada adat untuk pertunangan. Hal ini karena bagi mereka, yang paling penting ialah hari pernikahan. Ibu bapa kaum Bugis beranggapan bahwa pertunangan boleh menimbulkan fitnah dalam kalangan masyarakat. Hal ini juga timbul karena tempo pertunangan yang lama memungkinkan fitnah. Walau begitu, terdapat majelis yang menyerupai adat pertunangan, tetapi masyarakat Bugis tidak menganggapnya sebagai adat bertunang. Di samping itu, penceraian adalah merupakan perkara yang paling tidak digemari oleh kaum tersebut. Untuk undangan perkawinan, mengundang orang ramai menggunakan khidmat dua orang wanita untuk memanggil. Memanggil merupakan cara yang menjadi kebiasaan kaum Bugis dengan membawa dulang berisi rokok atau gula-gula dibalut dengan kain,
Majelis yang menyerupai adat pertunangan ini digelar Mapandre Doi. Mapandre Doi membawa hantaran atau lebih mudah naik duit. Pihak lelaki akan membawa wang hantaran yang telah ditetapkan semasa meminang, yang mana hempe sama dengan adat perkawinan Melayu. Tiga suku besar di Sulawesi Selatan mempunyai keanekaragaman tradisi. Namun, yang menyamakan ketiganya yakni senjata khas bernama badik. Selepas kerajaan Inggris dan Belanda mengharamkan penggunaan keris, badik menjadi semakin populer. Matanya ditempa daripada besi terpilih, manakala ulunya diperbuat daripada kayu, gading, tanduk serta dihiasi dengan logam emas dan perak. Zaman dahulu, badik dipergunakan bukan hanya sebagai senjata untuk membela diri dan berburu, tetapi juga sebagai identitas daripada suatu kelompok etnik atau kebudayaan itu sendiri. Mengikut kepercayaan, badik juga mampu menimbulkan ketenangan, kedamaian, kesejahteraan, dan kemakmuran ataupun kemelaratan, kemiskinan, dan penderitaan bagi yang menyimpannya. Banyak masyarakat Bugis yang merantau membawa badik sebagai barang sakral yang turut dibawa bersamanya. Badik gecong atau kawali bagi masyarakat Bugis Bone. Badik jenis ini biasanya dipakai oleh seorang raja dan bangsawan. Hampir di setiap acara adat masyarakat Bone, badik goceng selalu hadir dalam rangkaian diantaranya pencucian badik pusaka Raja Bone maupun acara tradisi tolak bala di Bone. Antara makanan tradisional yang populer di kalangan masyarakat Bugis yaitu buras. Buras merupakan hidangan tradisi suku kaum Bugis. Ia merupakan nasi yang dikukus bersama santan dan dibaluti dengan daun pisang nipah. Bungkusan buras akan diikat menggunakan tali agar ia tidak terbuka semasa membungkusnya. Makanan ini merupakan hidangan utama masyarakat Bugis menjelang Hari Raya Aidilfitri dan juga Aidil Adha. Biasanya ia disajikan bersama ayam masak merah, ayam masak liku, asam pedas ikan parang, dan sebagainya. Makanan yang kedua yaitu kapurung. Kapurung ini seakan makanan tradisi masyarakat Sarawak serta Brunei, yaitu ambuyat. Ianya diperbuat daripada tepung sagu, dicampur bersama dengan sayuran dan ikan, dihidangkan terus dalam mangkuk atau ikan. Hidangan ini biasanya disediakan waktu petang atau ketika bersantai. Dan yang ketiga, sanggar pape. Antara hidangan pencuci mulut yang ringkas serta enak dimakan semasa pada waktu petang. Sanggar membawa maksud pisang, manakala papek pula adalah penyek ataupun lenyek. Hidangan ini turut dikenali sebagai pisang janda karena harus digoreng sebanyak 2 kali. Ianya sesuai dimakan bersama sebarang sambal yang pedas mengikut cita rasa masing-masing. Ianya mestilah menggunakan pisang yang muda. Dengan itu, sekian, terima kasih.